Etodin to khnamani Tipra Motha bai IPFT kwthalai thanglaikha hinwi IPFT ni General Secretary Ogur Debbarma statement kaisa rwkha, dorkhasto kaisa bubagrani thini rwkha. Abo jodio bongni dolni abontorni bepar. Kintu abar kwthamani pore, 2 din pore no Ogur Debbarma IPFT ni General Secretary no dol theke bohiskar khaikha. Asole tabuk ancholik dolni neta rokno bo neta bo dolo tong, obo sininani bujina se borok kothin. Sabo bo dolo BJP wngkha, sabo mane tamnai IPFT o tong, sabo BJP o tong, sabo Motha o tong, sabo bo dolo, obo sininani bujina se muskil. 2 din age se IPFT tamnai, IPFT Tipra Motha tongmani, aboni pore IPFT thangkha, IPFT ni pore tak Tipra Motha thangkha. Hwnkhe tabuk ekei obostha. Asole tamnai etodin chini Tiprasa netarok, bises khe Bamfront birodhi netarok samani, Tiprasa yongla serkaya, 18 salo tok togwi yongla serkaya nai hinwi samani. Asole serkaya sabo tabuk chini netarokno no chwng nugwi tongkha. Tini o pali hwnkhe pore din o pali, tini o pali hwnkhe pore din o pali. Etodin saka ekloge se misil thanglai sinai. Delhi obhijan khelai laikha, ekloge thanglai laikha. Phirogwi phailai lai kha, alada wnglai lai kha. Hwnkhe abo bujina boro muskil. Kaje jai hok, etodin borok bai thansa wngkha hinwi vote o bachalaini hinwi samani. Tini hothat khai 28 tarik, sarigo sana jora khobor mankha, IPFT no pasta seat rwkha, Asrambari, Takarjola, tamnai Ramchandra Ghat, Kanchanpur, Mandai. Hwnkhe aro IPFT ni phan tamo tong, abo borokno sinai. Tobe ang jototung saimanmani Kanchanpur o, he, abo thik. A jaga IPFT ba 700 borok kothomwi mano, abo oswikar khaina kono lama kwrwi. Kintu baki je seat, ki Takarjola, ki Ramchandra Ghat, ki Asrambari, ki Mandai, IPFT ni ostitto mane rutuk manani khub kothin wngnai. Ekmatro Kanchanpur o kisa songothon borokni tongo, ar tei kisa bongni songothon tongmani Ompi, Sindhu Kumar Jamatia ni netritwe IPFT. Kintu ang khubui durbhagyo, Sindhu Kumar Jamatia to khubui tamnai dynamic MLA. Bono tangjani prarthi bo khaliya. Bo to songothon bo jaga bini onekta tongmani. Jai khe abo bong songothon ni bepar, bong dol ni bepar. Kintu jai phano wngthung, IPFT, BJP duita no osubho shokti, ei osubho shokti ni khoi taklai wngnai, onibarjo. Borok ei duita osubho shokti, osubho shokti no Tripura rajyo ni borok ontopokkhe naiya. Kajei jeswk phano pasta bai phano thansa wnglai thung, 25ta bai phano thansa wngthung, abo borok bepar ya, borok bepar wngkha, borok ei 5 bosoro mungsa samung tangya, borokno jala jontrona rwna sara kichu samung tangliya, aboni bagwi borok ei je duita osubho shokti, borok ni bobisot ondhokar no, kajei abo tei uansuknani kunu karon kwrwi.